Emang kurang asem tuh naik bis, bikin emosi aja. Datang bukannya assalamualaikum dulu, langsung marah-marah aja lu, Lam. Bukan begitu, Lim. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emangnya ada apaan? Kayak habis makan semut rang-rang aja lu. Gue naik bis, berangkat dari Pasar Minggu ke Senen. Ongkosnya 10.000. Lapan emang segitu ongkosnya. Makanya biasain naik bis. Lu gua ngomong belum kelar, udah main potong aja. Kayak tukang sunat lu. Ya udah, lu kelarin deh ceritanya. Gue pengen denger. Gue naik bis, berangkat dari Pasar Minggu ke Senen. Ongkosnya 10.000. Seharusnya kan pulangnya juga 10.000. Ini gue dimintain 70.000. Itu kan 7 kali lipat. Bisa begitu. Kenek bilang kalau pulangnya ongkosnya emang beda. Itu ngelewatin Pasar Selasa, Pasar Rebo, Pasar Kemis, Pasar Jumat, Pasar Sabtu. Sundel bohong lu, Lam. Udah gede masih didadalin aja.